Okay, addition. Copy and answer. So, pila ni? Unsa ni nga number? 5 plus 2 equals 7. Okay, 7. Unsa inyo, be? Pakita ko sa inyong answer, be. Okay, very good, Jatniel. Renard? Okay, it was sa number 2. Oh, unsa ni Jatniel nga number? 3 plus 1 equals 4. Okay, 3 plus 1 is equal to? Gutok na ako. Okay, very good. Gutok na ako. 4. Gutok. Okay, number 3. Sikan ko na yung mga tayo. Oh, chikan ko na. Okay. 5 plus 3 is equal to? Ilang answer, Renard? 8. Okay, 8. Nadili mo. Ikot mo. Oh, sige. 8. Number 4. Okay, number 4.